Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer srid akini seg Tizi Uzzu, ara d-yawin akken twulfem ɣef leqdic n la JSK, aheggi-ines i temlilit ara d-yilin azekka deg unnar n 20 ɣuct 1955 di Belcourt neɣ di Belwezdad. Ihi, tura ad wen-id-qeddmeɣ kan le sommaire n tmeddit akini, imi ad d-yili srid, en direct, anda tzemrem ad d-tawim ɣef temlilit akini, ad d-tinim d acu i tettwalim deg-s, ma yella d acu les chances i tesɛa la JSK bac ad terbeḥ neɣ ad d-tawi match nul, ad d-tawi un bon résultat, akken wulfen imḍebbren n la JSK qqaren-t-id, ad d-tawi un bon résultat. Donc, ad d-tawim fell-as, ad d-tawim d acu i tesɛa les atouts la JSK, d acu diɣen ara tagad di CRB, ad d-tawim diɣen ɣef les supporters, akken teẓram dakini Tizi Uzzu, asmi d-ruḥen les supporters n CRB, rẓan toute une galerie akkenni. Est-ce que ad kalmin abrid akini? Wid ara iruḥen, est-ce que ur ttkukrun ara? Ad ɣ-d-tawim ɣef wayakini, d acu i tettwalim i temsalt akini. Ihi, ad d-nemlilit ɣef 9 n yiḍ, akken nwulef, ad d-tessiwlem, ad d-tɛeddim srid ɣef l'ordre du jour akini i f ara nehḍer. Sya uqbel kan ad ruḥeɣ, yella yid-neɣ Ǧamal di Bgayet, yessawel-aɣ-id dɣa i lweqt akini, uqbel kan ad bduɣ le direct akini, ad s-id-nsel d amezwaru, il est privilégié, ad s-id-nsel d acu yettwali di temlilit akini. Donc, ad ssiwleɣ i Ǧamal. Azul a Ǧamal, lɛeslama-k. Azul, azul. Amek i tettiliḍ a Ǧamal? Ansa d-tessawaleḍ di Bgayet? Bgayet, ville. Di Bgayet, ville. Amek dinna i tettwaliḍ timlilit akini gar JSK akked CRB? Timlilit, JSK ces derniers temps, bah, elle commence à, hein, à finir un peu mal. Oui, oui. Mais j'ai bien écouté Dumas. Oui. Parce que c'est un choix à faire à la fin. Il reste neuf matchs, il faut faire un choix. Au départ, on a un apprentissage et tout, au risque de perdre certains points, puisque quand même de neuf matchs, oui, et les points sont assez chers, donc il faut faire l'économie du jeu. Oui. À mon avis, soit on joue l'offensive, mais nous n'avons pas les moyens des attaquants chevronnés et tout. Oui, oui. Il faut jouer les contre-attaques. Quand même, CRB, il faut jouer la défense avec des contre-attaques. Et JSK, elle est très percutante. Sétif, par exemple, Mouloudia, Saoura, parce qu'elle a joué en défense avec des contre-attaques, elle a obtenu de meilleurs résultats. Absolument. Quand on a joué en haut, c'est, voilà, faire les deux six, c'est assez compliqué. Il faut vraiment, donc, moi, voilà, mon analyse, JSK, les matchs qui restent, il faut chercher des résultats parce que l'apprentissage, ils vont perdre la deuxième, la troisième, même la quatrième. Donc, c'est des choix à faire à la fin de saison. Ça a été, je pense que la direction, c'est ça, c'est ce choix de demain. Un. Deuxièmement, on doit positiver tout ce qui a été fait à ce jour. La direction, يعطيك الصحة، يعطيك الصحة، يعطيك الصحة. Deuxième au classement, lancement de nouveaux jeunes, un centre de formation, du sponsoring, l'autosuffisance financière. Il y a beaucoup de choses qui ont été faites. Il faut le valoriser. يعطيهم الصحة. Il y a des manques en attaque qu'il faut revoir. Je pense que le mercato hivernal, شوية قاعد à part Ben Chaira, le reste, c'est مليح مليح. JSK mérite d'avoir des joueurs jeunes, non, d'autres facteurs. On ne peut pas être premier champion d'Afrique avec cette équipe. D'ici la fin de l'année, à mon avis, il faut faire un petit nettoyage. Un petit nettoyage comme l'année passée et demander les meilleurs. Toujours, il faut demander plus. Voilà, le meilleur. Voilà qu'il soit dire. Mais nous sommes tout le temps derrière la JSK. Tout le temps, tout le temps. Je demande aux supporters de ne pas insulter dans les stades. À la fin, match nul MCA, mais il faut pas, faut laisser la fête, hein, s'accomplir. Absolument. هو اللي علي. Mais Kemmel awal-ik, kemmel awal-ik, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ? Mais nous avons une bonne équipe quand même. Deuxième, nous sommes deuxième, avec des joueurs, hein, qui coûtent pas, non, quand même, le bilan, il est positif. Ce sera un match très difficile. Très difficile parce que les deux équipes, yiwet Rosso-Bo, yiwet la deuxième place. Et win ixedmen la faute, ad tt-ixelleṣ. Celui qui va fauter le premier va le payer. Et JSK, il est très fragile. Dès que il encaisse un but, il perd la boussole. C'est l'affolement. Dès qu'il, contre le Paradou, s'il encaisse, c'est une catastrophe. Contre l'MCA, nous avons de la chance. De la chance et de la chance. Ouais. Sinon, c'est un 3-0. Et donc, c'est la défense. C'est la défense. Alors que surtout les deux ailiers, l'MCA, les deux ailiers. Et l'année, moi, je pense que l'entraîneur des gardiens, à mon avis, français, il commet des bêtises. Il a commis deux ou trois bêtises. Oui. Commencé d'indiscipline, l'équipe. Commencé. Vous êtes gardien, absolument. Faut pas quitter ce, commencé, il y a de l'indiscipline, hein, commencé l'indiscipline tactique. Oui. Et là, faut, et là, voilà, ẓran Karo, et l'entraîneur, c'est un éducateur. On voit des entraîneurs gesticuler. Et c'est des jeunes, là, des supporters fiers, faut rester calme. Absolument. Le match, c'est le match. Texseḍ, texseḍ. Ah, là, trebḥeḍ, trebḥeḍ. Faut travailler avant. Absolument. Pas qu'on gesticule, on s'affole vite. Ya xuya, beɛqelkum. L'MCA 10, beɛqelkum, ad s-ixṣer. Oui. Oui. Acu i d-yeḍran akka, ɛni? D acu i d-yeḍran ṣṣut, ɛni sawlen-ak-id? Ah, ɛni sawlen-ak-id? Ah, oui, xaṭi, yemken yessawel. Ok, mara, ok, nḥemmel mliḥ JSK, mazal nḥemmel. Tanemmirt-ik a Ǧamal, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Rendez-vous ce soir, ma tebɣiḍ ad tesleḍ. Ah, bien sûr. Ah, ouais, je suis un fan. Ma truḥ tikti nniḍen, uɣal-d ad aɣ-d-tiniḍ, ad d-tawiḍ awal, y a pas de problème, mreḥba. Tanemmirt-ik. Ok, ok, merci. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɛla xir. Donc, akkagi, Ǧamal i ɣ-d-issawlen di Bgayet, anda i d-yewwi akken yettwali timlilit akini d CRB, ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim tameddit-agi. Ma yella wi d-yebɣan ad d-yekki tura, akkagi ad d-yini sin wawalen kan akka ixfifanen, maɛlic, on est prêt à le prendre, ma tessawlem-d, ad d-nawi, ad nkemmel ciṭuḥ n lehdur s yir taswiɛt, s yir ɣef 9, ad d-nuɣal s ttfaṣil akkit ɣef l'équipe n CRB, ɣef l'équipe n la JSK, ar wanda tewweḍ. Ad d-smektiɣ kan belli Učči yeblisi, yeblisi grave di tgecrirt, le genou gauche, tgecrirt tazelmaḍt. D ayen ay t-ibeɛden ɣef tennar n lɛeb, ad t-ibeɛɛed imahat kra n wagguren, ɛla ḥsab akken t-id-tenna s wudem unṣib ttawil n taywant la JSK, la cellule de communication la JSK, i d-ihedṛen, i d-isehḍren ṭṭbib n l'équipe, amejjay n l'équipe, Mass Docteur Ǧaǧwa, anda i d-yenna belli yenḍer di tgecrirt-is tazelmaḍt. Donc, le genou gauche, ça va pas, il doit être pris en charge, akken i t-id-nnan. Ur neẓri ara tura wanda ara taweḍ lḥala-s, ma d-yuɣal, la saison bla ccek ad as-tfak i Učči. Qabel ma ad d-yuɣal, ma ur d-yettuɣal ara, ur neẓri ara amek, parce que c'est des contrats, amek i stenyan les contrats, amek ara tkemmel. Ihi, ad d-nini ɣef 9 n yiḍ, anda wi bɣan ad d-yawi awal ɣef tayakini, ad d-nawi ɣef CRB, ɣef temlilit akkin CRB, ad d-ɛeddi, ad d-smektiɣ kan timlilit akkin ad d-tili ass n larebɛa ɣef 3 n tmeddit, ad tebdu ɣef 3 n tmeddit, deg unnar n 20 ɣuct 55, di tama n Belwezdad, Belcourt, anda stade aqdim, iwumi qqaren stade 20 août, annar 20 août, meɛruf, meɛruf, meɛruf s Lalmas, meɛruf s wiyaḍ nniḍen, ileɛɛaben nniḍen. Donc, ad d-tili temlilit akini ɣef 3 n tmeddit. Yeffeɣ-d kan yiwen ulɣu anda la JSK ur teqbil ara akken qqaren l'arbitre i d-désignin i lmatch akini, tugi-t la JSK, tenna-yak ur teqbil ara l'arbitre akini, xaṭer yesɛa, qqaren muxalfa l'arbitre akini, tenna-yak yesɛa, ur yesɛedda ara la JSK, ur yexdim ara lxedma-s akken iwata ɛla ḥsab la JSK, deg iseggasen iɛeddan, 2016, 2017, 2018, chaque, kul ma ad d-yekki, ad yesselḥu d netta, ad yesselḥu timlilit i d-yettilin gar la JSK d les équipes nniḍen, yettili-d, yettmil neɣ ixleq-d lmacakil anda tessawaḍ la JSK, d nettat i ixesren di l'affaire, akken qqaren. Donc, tagi d tamezwarut. Tis snat, ad d-smektiɣ kan diɣenni timlilit n la JSK akked CRB, ad d-tɛeddi srid di tilivizyu n Lezzayer, umi qqaren Canal Algérie. Donc, c'est un match télévisé à partir de 15 heures. Voilà. Waki bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ttwaliɣ Naṣer, Naṣer, ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mreḥba yes-k, ma yella tebɣiḍ ad d-tiniḍ, puisqu'on a ouvert le direct, pourquoi pas. Tzemreḍ ad d-tessiwleḍ a Naṣer, ma tselleḍ-d, ma ur ẓriɣ ara ma yetteffeɣ-d ṣṣut mliḥ. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, ad d-tiniḍ kra, siwel-d. Aql-aɣ en direct, nhedder ɣef temlilit uzekka n CRB. Ma tebɣiḍ ad d-tessiwleḍ, mreḥba yes-k. Iḍelli walaɣ ur d-tessawleḍ ara. Donc, Naṣer Kru Berkan, ma yebɣa ad d-yessiwel, walaɣ diɣen Lexḍer Ɛeccab, diɣen dagini, netta yenna-yak, je dirais la JSK 2-0 pour la JSK. Bien sûr, terbeḥ la JSK ɛla ḥsab-is, voilà, deg winna le forum akkin i t-id-ufiɣ. Donc, d waki bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ma yella wi bɣan ad d-yessiwel akka tura, nezmer ad t-id-nessiki srid akini, i d-newwi akkagi ɣef d acu ara d-yilin tameddit akini, atan Naṣer yekcem-d. Yekcem-d Naṣer. Azul a Naṣer. Azul a Dda Muḥ. Azul, ɛeslama-k, ça va? Amek i tettiliḍ? Allah yesselmek, Allah yesselmek. Ça va, aql-aɣ neqqel-d ar direct. Awa, malgré i nekcim ara, mais sliɣ kullec acu, widak-nni d-yessawlen, akked widak-nni i t-enregistré. Wallah, Racid, kan ad qeɛdeɣ l'image akini, ur ẓriɣ amek ad d-yeffeɣ dakini. Je n'arrive pas, acḥal ayakini, acḥal ayakini i ttuxameɣ bac ad d-afeɣ amek ara s-xedmeɣ. Ur ẓriɣ ara ma d micro qui ne répond pas bien, neɣ amek. Yettbin-d l'image ar dihina. Aywa, un instant, dagi teqqel d tamecṭuḥt. Teqqel d tamecṭuḥt, aywa, akkagi c'est mieux. Arju tura. Voilà. Voilà, un instant, un instant, bac akkenni ad d-tbineḍ en direct, wa ad aɣ-id-tawiḍ d acu i tettwaliḍ ɣef temlilit uzekka contre, ḥader kan igerdan, ur ilaq ara ad ttɛeddayen deffir, a Naṣer. Parce que les règles de la communauté, ur ilaq ara. Tfehmeḍ amek? Ulaḥed, ulaḥed, ulaḥed. Ḥader kan, ḥader kan. Il y a ce problème, voilà. Voilà, la slama-k a Naṣer, atan tettwalim-d Naṣer, i ɣ-d-yessawalen i Luxembourg. Donc, d acu ara d-tiniḍ ɣef temlilit akini a Naṣer? La, ara k-iniɣ a Dda Muḥ, timlilit-agi nekk wellah qessiḥet ciṭuḥ. Qessiḥet, qessiḥet, nekk ad tt-iniɣ. Déjà, CRB tesɛa ara, il faut qu'ad terbeḥ. Il faut qu'ad terbeḥ. Il y a pas le choix pour le CRB. Il a pas le choix. À part, il faut pas être chauvin, a Dda Muḥ, ad d-iniɣ, wa nekkni, inchallah, ad nerbeḥ. Tura nehder footballistique, Allah ibarek. Ma d-nella nehder comme des chauvins, yeɛni, vaut mieux nehder. D awal lɛali. Alors nekkini pour moi, ttwaliɣ belli CRB, yeɛni, je pense, ad ṭṭfeɣ diɣes. Nekkini pour moi, nekkini ayen i ttwaliɣ, tant que les équipes, la majorité en Algérie, ttruḥunt-d ar Tizi Ouzou, ttɣiman en défense, nekkini je pense ad iṣubb ar Daoud, i wakken ad yeqqim en défense, il va jouer les contre-attaques. Nekkini akka i ttwaliɣ. Nekkini, bon, wagi c'est mon avis, nekkini personnel. Parce que ara ttwaliɣ toutes les équipes ttruḥunt ar Tizi Ouzou, xeddment abarrage yuksan. Après, xeddment les contre-attaques, après ad marquint. Nekkini, je pense. Ma tṛumarkiḍ lmatch-nni n Paradou, Paradou, première mi-temps, tella akk ar deffir. Deuxième mi-temps, twexda. Oui. Donc, en quelque sorte, ilaq ad nexdem akka, dir kima darek wala beddel bab darek. Voilà, dir kima ǧarek wala ḥewwel bab darek. Alors, est-ce que nutni xeddmen akkagi, nekkni ad nṣubb ar din, ad nexdem abarrage yuksan. Ma llant les contre-attaques, s les côtés, Racti akked Belaïli, neɣ ad yili uksawen, amek s-qqaren, Ḥemrun. Allah ibarek. Ulac ad leɛben s les contre-attaques. Les contre-attaques, le milieu, ad yexdem milieu défensif akked la défense, ad nergel s les balles, c'est des contre-attaques. Parce que tura CRB, netta deg uqerruy-is, il faut ad terbeḥ. Parce que attan la zone rouge, yeɛni, il a pas le choix. Netta ara teqlib, mačči, akken qqaren, mačči match nul. Netta ara teqlib les 3 points akken ad teffeɣ deg uxerḍus-nni tella. Parce que attan vraiment, akken qqaren, dans la mouise. Nutni, alors, pour moi, sont en danger, nutni. Ah oui, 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 atna vraiment, a Dda Muḥ, lukan xesren lmatch-agi, terwi fell-asen diɣen. D ṣṣeḥ. Parce que il faut que, ma nehder tura, yeɛni, footballistique, il faut que ad nẓer belli CRB, lukan ad truḥ ad texser lmatch-agi, après ad teffeɣ, ça va pas, ça va pas du tout pour elle. Alors, Diɣen même, c'est une perte en quelque sorte, diɣen même pour le football algérien. Ma tṣubb yiwet akka am CRB, neɣ c'est une perte, neɣ xaṭi. Wallah, c'est malheureusement, comme CRB, ad tṣubb déjà, truḥ ɣer Lḥerrac, twalaḍ Lḥerrac meskint, en plus, il pratique du bon football. Absolument, oui. Yeɛni tura ma nehder, yeɛni mačči nettili ara, yeɛni des chauvins, neɣ des racismes, neɣ. Atan Lḥerrac, wten-tt, truḥ meskint, walu, walu, la ḥedd, mi tuɣal tura ara tleɛɛeb, ad tṣubb ar troisième division. Alors, ma terna CRB, franchement, le football-agi ad yuɣal akken qqaren s taɛrabt, ṣamet ciṭuḥ. Alors, nekkini, anɛam? Am ticki yefsed. C'est-à-dire, voilà, yeɛni, nekkini, pour moi, nekkini, j'aimerais bien, hein, nekkini, ṣṣeḥ, mačči, yeɛni, ḥemmleɣ la JSK, mais j'aimerais bien teqqim CRB nationale, nekkini tura, kul yiwen amek i yettwali. Nekkini ttwaliɣ belli, parce que les matchs-agi, netta d CRB, Mouloudia, l'USMA, wigi c'est des matchs soit d'amour. Toujours Qsenṭina, Sṭif, l'MCO, wigi c'est des matchs, yeɛni, ḥman mliḥ a Dda Muḥ. Mačči d les matchs kan akka, ruḥ ad tleɛbeḍ u tɛeddiḍ. Ara twaliḍ la majorité d'équipes a Dda Muḥ, leɛbent akk championnat défense. Anda yella le football a Dda Muḥ? Anda yella? Alors pour moi, nekkini, lmatch-agi ad yeqsiḥ mliḥ, mliḥ, mliḥ. Acu tura, d ṣṣeḥ, teffeɣ-d la polémique-nni n l'arbitre. Nekkni s l'arbitre neɣ s l'arbitre, ad nruḥ ad nلعب. Ma yella problème l'arbitre, ihi, il faut qu'on marque. Wakken ad nesbin belli aql-aɣ nmarka, atan yeksa lbit, neɣ yeksa lpinalty. Ha-t-an tura. Mačči tura, ma nettqaraɛ, am akken i texdem CRB, qrib la moitié la saison, l'année complète, nettat tectka ɣef 3 points, 3 points, nettat kul ass txeṣṣer les points. Yeɛni, la saison, yeɛni presque la saison, enfin, mačči la saison, nefs. L'année complète, nettat teqqar-as les 3 points-inu, les 3 points-inu, nettat kul ma tleɛb lmatch ad texṣer 3 points, kul ma tleɛb lmatch ad texṣer 3 points. Awi-d les points-nni keččini, après, qellib ɣef les 3 points-nni. Ami tura i d-faqen, ffɣen-d, akken qqaren, gwinat-agi, ami tura i d-ffɣen, alors, tura ara xedmen les résultats, ara d-tawin les résultats. Ini kan a Naṣer, a Naṣer, ad k-steqsiɣ kan. Ayen la blessure akini grave n winnat n Ucci, amek i tt-twalaḍ keččini, amek i tt- A Dda Muḥ, bien, tura la sécurité, les stades ula ḥedd, a Dda Muḥ. Wallah. Yeɛni tura mačči d la faute Ucci. Ucci, lukan les tableaux-nni publicitaires, xedmen-asen la mousse, l'éponge-nni, akken qqaren, la mousse-nni. Atan ad yamorti choc, a Dda Muḥ. Yeɛni, ur d-heddreɣ ara kan i Tizi Uzzu. Partout, les stades akk n Lezzayer akken i gan. Akken i, ad twaliḍ, nekkni toujours ana akken nettak l'exemple s l'Europe. Ruḥ, l'exemple, wallah, sekcem aqerruy-ik ar daxel tableau-nni, wallah, ḥaǧa uktu. Ayɣer? Parce que xedmen la protection, a Dda Muḥ. Xedmen les côtés, les joueurs-nni-nsen, xedmen-asen la mousse, xedmen-asen kra lḥaǧa akken, mačči d l'éponge. Direct le métal, a Dda Muḥ. Amek yeɛni, bien sûr, ad iwet iman. Tura tusa-d la ɣer tekteb akka direct. Ad s-nini bon rétablissement, et puis voilà, nekkini akka i ttwaliɣ lḥala, acu ara, la ɣaleb, wala lukan nekkini ḍemɛeɣ meskin ad ikemmel championnat, ana kini xsaḥ cwi nekkini pour Ucci ad yeqqim. Parce que c'est un gabarit lɛali. Même ara twaliɣ belli kra les supporters sawalen-ak-id, qqaren-ak-id, a weddi, Ucci-nni, a weddi, mais wallah, yewwi-d Rebbi, hein. Avec tous mes respects à tout le monde, yewwi-d Rebbi, ssinen ara mliḥ le football. Wallah, c'est un gabarit lɛali. Wala la majorité des supporters, yeɛni d ayen nettwali dinna. Dommage d ayen, ad ɛeggḍen, lweqt ara nheggi la caméra bac ad ten-id-neṭṭef. Daymen ɣɣaren-d isem-is, Ucci, Ucci, ça veut dire qu'il l'apprécie. Akka, tura yekteb-as akkagi. Yeɛni, akid, d ṣṣeḥ, wallah, yeɛni, kini ur t-ssineɣ, ur ili, kini ssneɣ kan asmi d-iruḥ ar dagi, nekk, Lalman, asmi iruḥ ar ɣur-sen, qqimeɣ yid-sen, ciṭuḥ, yeɛni, qeṣṣreɣ akka, déjà netta, ur teqṣir ara mliḥ le français, walu, zéro, ḥaca l'anglais. Déjà, l'adaptation, la première des choses, wagi, c'est un handicap, akken qqaren, ḥaǧa tamezwarut. Bnadem, a Dda Muḥ, akken qqaren, ma tebɣiḍ ad tḥarbeḍ tamurt i telliḍ deg-s, il faut que c'est la langue. Netta meskin yessin ara la langue. Alors, c'est un handicap pour lui. Ana diɣen d aqcic i yettneḥcamen, a Dda Muḥ. Kini qqimeɣ yid-s toute la journée. Toute la journée, qeṣṣreɣ yid-s dagi asmi ten-id-wwin, ana ceggɛeɣ-ak-in quelques photos ma tecfiḍ. Bnadem i yettneḥcamen, bnadem i ixeddmen, sérieux, walaɣ-t, yeɛni walaɣ-t amek i yettenṭrini. Acu txuṣṣ-as ciṭuḥ la confiance, diɣen, ciṭuḥ, il faut que, akken qqaren s taɛrabt, il faut que yefehmuh cwiya. Hada ma kan, il faut que yefehmuh cwiya. Eh ben, tanemmirt-ik a Naṣer, ma tebɣiḍ ad d-tuɣaleḍ taswiɛt ad d-ternuḍ kra, à partir de 9h, 21h, mraḥba. D'accord, a Dda Muḥ. Saha, aya, bxir. Tura ma yella ujdid neɣ lḥaǧa, aql ad kecmeɣ, ma yella c'est le même iḍelli ma yebɣiɣ ara ad kecmeɣ, a Dda Muḥ, ala xaṭer walaɣ belli heddren akk ɣef Lmuludya, nekkini s iḍelli hedreɣ déjà. Alors c'est pour ça ur kcimeɣ ara, ǧǧiɣ lɣaci nniḍen ad kecmen. Alors, maɛlic, ça fait rien. Ah bah, tanemmirt-ik. Ṣaḥ, merci beaucoup. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. A Naṣer, ṣaḥ. Abqaw ɛla xir a Dda Muḥ. Slama. Dima akk ɣef Leqbayel. Slama. Ihi akka, ad nuɣal ma tebɣam, à 21h, ad nawi, ad nawi d-isawal nniḍen, maɛlic, ad t-id-neṭṭef, ad t-id-neṭṭef. Allô? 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 Azul fell-awen. Azul, lɛeslama, lɛeslama. Aniwa? Wa d-isawalen? Nabil deg Fransa. Nabil deg Fransa. Tzemreḍ ad d-tefkeḍ l'appel vidéo ma tebɣiḍ, ah? Ma tebɣiḍ ad d-tedduḍ. Allô? Voilà, raǧi-d kan ad d-qeɛdeɣ l'image. Ad d-qeɛdeɣ l'image. Aywa. Hada amek akken i s-xeddmeɣ. Un instant kan. Ttuɣ amek i s-xeddmeɣ akken tura. Je n'arrive pas. Bac ad tt-id-ssaliɣ, ur ẓriɣ acu ɣef i txeddem akkagi. Tura, bloc. Ay, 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 ay. Ay. Tugi ad d-tali. La, tugi ad d-tali. Ẓran d akken ara tuciɣ, il y a un endroit, ugadeɣ ad kupiɣ. Bɣiɣ kupi, waqila tta. Aywa. Voilà. Teẓriḍ? Ah, tura. Ataya, ataya. Ah, tura ad d-tbin, tura ad d-tbin, tura ad d-tbin. Tura ad d-tbin. Voilà, akkagi tettbin-d normalement. Tettbin ara mliḥ parce que tesɛiḍ l'éclairage-inek cwiya, ta. Tesɛiḍ l'éclairage cwiya. Aql-in zdaxel. Aql-ik daxel. Ẓer ma teẓriḍ akka xir neɣ ala? Akkenni, le moyen, awa, xaṭi. C'est pas beaucoup. Akkenni, wagi ẓerṭ-id neɣ xaṭi? Akkenni c'est mieux, mais ṣubb-d cwiya. Ṣubb-d cwiya, yettbin JSK. Akkenni c'est bon. Qqim akkenni. Akkenni c'est bon. Hata, hata. Voilà. Azul a Nabil, azul a Nabil, amek i tettiliḍ? Tselleḍ-iyi? Labas, salam ɛlik lxir, lḥemdulillah. Aql-aɣ yiwet yiwet kan. Lḥemdulillah. Amek, d acu ara ɣ-d-tiniḍ i lmatch uzekka? A xuya, nekkini d acu ak-iniɣ? Bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef lmatch uzekka. Ad yili, ad yuɛer mliḥ, mliḥ, amek i d-yenna uqcic-agi iɛeddan akkagi tura. Lmatch ad yuɛer mliḥ, ad yuɛer ɣef JSK, ad yuɛer bien sûr ɣef Belkour. Oui. D acu ak-iniɣ? Le score soit 1 but à 0 neɣ match nul. Inchallah, d ayen i ttmenniɣ, inchallah, 1 but à 0 pour la JSK neɣ match nul. Oui, oui. Mais d acu, on a perdu quand même pas mal de points sur le stade-nneɣ, sur le 1er novembre. Oui. Je pense qu'on n'a pas été très malin pour contrer les équipes qui descendent à Kagini. Oui, oui. Et à l'extérieur, on aurait dû jouer, on aurait dû faire un petit, la majorité, c'est de fermer le jeu et de jouer en contre-attaque comme toutes les équipes algériennes. Oui. Et voilà, au moins, un match nul que de perdre. Parce que le Paradou, c'est une très grande équipe, c'est une équipe, je peux dire que c'est la meilleure équipe en Algérie. Oui. On parle d'individualité et surtout des joueurs, ils sont très, très techniques. Oui. Moi, pour moi, le Paradou, c'est la meilleure équipe. Ni l'USMA, ni rien du tout. C'est juste l'USMA, c'est la masse salariale, mais comparé aux joueurs du Paradou, ils sont incomparables. C'est une grande. Absolument. Eh ben, tanemmirt-ik. Voilà. D acu bɣiɣ ad d-iniɣ, juste une petite suggestion, leɛnaya-k, ma d agella, ça vous dérange pas. C'est par rapport à ce message, c'est par rapport aux conférences de presse qui se passe au niveau du stade de la JSK. Leɛnaya-k, ma d agella, comme kečč aql-ak dans le métier du journalisme et tout ça, leɛnaya-k, ma d agella, tzemreḍ juste ad tessawḍeḍ, une chose à certains collègues n dagla-k, mačči yakk, mačči akk, qui soient un peu plus professionnels dans leur comportement pendant la conférence de presse de l'entraîneur, de tous les joueurs de la JSK, dans la salle de presse-nni, qui coupent leur téléphone, leɛnaya, qui soient un peu plus professionnels et civilisés. Ad gezmen leur téléphone, qu'ils le mettent sur silencieux, et qu'ils nous respectent, nous, déjà, en tant que téléspectateurs, et on cherche l'information. La JSK, c'est une grande équipe, c'est un grand club, c'est un club professionnel, et les journalistes derrière, ils doivent suivre. Et pourquoi ils se comportent pas de cette manière ? Je vais finir. Pourquoi ils se comportent pas de cette manière devant l'entraîneur Belmadi ? A Rachid, a Rachid, ils coupent leur téléphone, c'est quoi ça ? A Rachid, a Nabil, a Nabil, ad k-id-sfehmeɣ kan, parce que icba-d Rebbi, icba-d Rebbi, ur fhimen ara lweḍɛiyya. C'est pas les journalistes, ṣṣut-nni d-tsellem akkenni akkit. C'est une petite salle qui donne sur une cour. Umbeɛd, di la cour-nni, llan wid yettɣiman dinna, ttqeṣṣiren, heddren, ttɛeggiḍen, ttuxamen. Umbeɛd, ṣṣut ikcem. Mais c'est un manque de respect. Ah, Rachid, tfehmeḍ ara. C'est un manque de respect. Ẓran belli, ad tfehmeḍ, ur d-smeḥseḍ ara. Ur yi-d-smeḥseḍ ara, a Nabil, neɣ xaṭi? Ad k-qqareɣ, il y a une petite salle, une petite salle, tinna i yettili la conférence de presse. Les journalistes, les caméramans, d winna akkit, xeddmen lxedma-nsen, mais berra la salle, parce que c'est ouvert, c'est winna akkit, llan leɛbad ileḥḥun, ttuɣalen, llan-d, amek i s-qqaren, des joueurs qui s'entraînent, qui viennent ar dinna, ttɛeddayen, ttuɣalen, ssawalen tilifun, ttuxamen, ikeččem-d ṣṣut ar daxel la salle. C'est comme ça, c'est pas, nekkni les journalistes daxel, JSK akka. Tefkiḍ-iyi-d l'occasion ad hedreɣ fell-as, ad hedreɣ fell-as. Nekkni daxel la salle, en général, c'est le silence plat. Ulac wi ixeddmen, mais i tikkelt ar tayeḍ, imahat yiwen yettu aportable-ines, ur t-yuqim ara, ur t-iselleḥ ara, dɣa ur t-issens ara. Mais sinon, nekkini surtout, nekkini ad d-gezmeɣ kan awal-ik s tamment. Ayen i d-tenniḍ akka-gini, wigad i yellan berra i la salle, je suis d'accord, peut-être on n'arrive pas à les maîtriser, peut-être c'est des gens qui sont à l'extérieur du club neɣ ḥaǧa. Mais à l'intérieur de la conférence, je vous garantis que souvent, il y a des journalistes qui laissent leur téléphone ouvert. Non, mais ils sont rares. Qbel ad tebdu la conférence, il va faire juste un check, il va faire juste un check, il va couper son téléphone. Tout le monde coupe son téléphone et on aura un son qui est très propre et des gens professionnels. C'est tout ce qu'on demande. D'accord, d'accord, c'est noté. Amek i sfehmeɣ, amek ilaq ad k-id-sfehmeɣ. Non, il n'y a pas de problème. Parce que pour ce que tu m'avais dit, je suis entièrement d'accord. Mais avec la période, c'est des gens qui sont à l'extérieur. C'est à l'extérieur. Et ils sont pas informés qu'on y a une conférence. Voilà, c'est ça, c'est ce qui se passe. C'est des gens à l'extérieur, il y a beaucoup d'autres salles tamayin. Ttruḥun, ttuɣalen, heddren, llan wid yekkaten abalun, imahat deffir-nni, ikcem-d ṣṣut ar daxel. C'est une petite salle, c'est pas une grande salle de conférence, hein. C'est une petite salle aménagée, u xlaṣ, pour recevoir des journalistes, net. C'est pas quelque chose de... Et normalement, le responsable qui gère la cellule au niveau de la JSK, il doit faire attention, il doit veiller à ce que les gens qui sont à l'extérieur respectent cette conférence de presse. C'est-à-dire, il va les éloigner, non, je sais pas, il y a... Mačči d yiwet f iqerray-nsen, je les connais, ad k-id-iniɣ, nekk tajmilt. Ils font un maximum. C'est difficile de gérer certaines choses, nekkni ɣur-neɣ. Ils font de leur mieux, a Nabil, ur ttruẓ ara aqerruy-ik, ça viendra, ncallah, ar zdat. La JSK ad tesɛu, ad tesɛu la salle, une vraie salle de conférence. Ça fait plaisir de voir tout ça. Ça fait vraiment plaisir. Nniɣ-ak-id, ncallah, ad neḥḍer, nekkni d imɣaren cwiya, d imɣaren imecṭaḥ, mais bientôt on grandit. Ncallah, ad neḥḍer. La JSK ad tesɛu un beau siège, ad tesɛu une vraie salle de conférence avec des équipements net. Dinna ad tsellem les conférences de presse sans qu'il y ait parasitage en dehors, berra daxel, berra la salle-nni. Voilà, c'est ce qui se passe. Voilà. Et un dernier appel, il faut que tout le monde soit nombreux pour le mois de mars, pour le match gala de Guinée France. Voilà. Il faut que tout le monde soit là. Et de toute façon, j'ai acheté mon billet le 2 janvier, juste à la lancée de la vente. Et Inch'Allah, ça serait un très très bon match de gala. Comme ça, tu sais, maintenant, la JSK de Guinée en France et peut-être ils vont venir même de quelques pays d'Europe. Oui. Et surtout, surtout, ce qu'ils font pendant les matchs, quand ils honorent les anciens de la JSK, ça fait vraiment plaisir. Les gens qui sont à l'étranger, ils sont vraiment contents et ça fait plaisir. Inch'Allah, Inch'Allah, ad nuɣal, Inch'Allah, aseggas am le Barça neɣ Real Madrid. Ini-yi-d kan, ad truḥeḍ weḥd-k ar lmatch-agi le 23 mars, neɣ en groupe ara truḥeḍ? Xaṭi. Nekkini, mmi d tmeṭṭut-iw. Sɛiɣ mmi d amecṭuḥ, yesɛa 8 snin, ad nruḥ en famille. Mais malheureusement, dinna le stade, dinna le stade, dinna Tizi Ouzou, malheureusement. Ah, bien sûr, c'est fait déjà. Ah, xlaṣ, ihi, ça y est. Eh, bon. Malheureusement, dinna le stade le 1er novembre, ur nezmir ara ad nekcem, malheureusement, Allah ɣaleb. Ah, ça viendra. Atan sawel d-yessawal nniḍen dakini. Voilà. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa pour l'émission. Tanemmirt-ik. Kemmel akka-gini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, kemmel akka-gini. Et je suis toutes les vidéos que tu mets sur le YouTube. Eh ben, ṣaḥḥa, merci. Uɣal-d, uɣal-d. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ṣaḥḥa, merci. Uɣal-d tameddit ad twaliḍ le reste. Avec un grand plaisir, avec un grand plaisir. Eh ben, tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. Aya, ɛla xir. Ṣaḥḥit. Voilà. Donc, wid i d-yessawalen. Wid i d-yessawalen. Azul. Azul, azul, azul. Aniwa? Ah, Saɛid, Saɛid-nni. Saɛid Ikanziyen, xedmeɣ-ak-d l'appel vidéo. Sawleɣ-ak-d leɛca-agi, tecfiḍ, wala? Xedmeɣ-ak-d l'appel vidéo akken nwali. Voilà. Aql-aɣ. Ara jiddan instant. Mais yeṭṭul lḥal ɣur-k, c'est bon, c'est bon. C'est bon, ara jid. Ara jid kan, voilà. Ay, tura k-id-sélectionniɣ. Donc, d Saɛid. Saɛid Ikanziyen. C'est ça. Ah, Saɛid-nni, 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 dagi Gerjen. Anda? Saɛid-nni, merḥba tira. Saɛid-nni. Ah, yadda. D acu i k-d-sawleɣ? Acu i d-ddir dduri? Selleɣ ara mliḥ. Ur selleɣ ara mliḥ. Mais qqim ur ttbuj ara aṭas, qqim tranquille. Voilà, akken i bien. Ah, bien, l'image elle est nette, ur ttbuj ara aṭas, elle est très bien, akken. Voilà, d acu ara ɣ-d-tiniḍ a Saɛid? Allah, ma d yiwet, de toute façon, JSK atan ça va, pour l'instant, ma twaliḍ JSK ɣef ilindi, ɣef les années-agi, tesbeh mliḥ. Oui, oui. Mais ma twaliḍ JSK à son nom, à son public, neɣ à sa région, neɣ acu, mazal quand même. Mazal. Hada acu ara k-d-iniɣ. Par rapport amek tella les années-agi iɛeddan, tbeddel aṭas. Tbeddel aṭas. Twaliḍ akka le nom-ines neɣ amek tella, mazal ur mazal. Lebɣi. Oui, oui. Ini-d, tura, nebɣa nehder surtout ɣef le match uzekka, CRB, amek i tettwaliḍ? Le match uzekka, a Dda Muḥend, c'est un match iwɛer, c'est vrai que CRB attan, amek akken nella nekkni ilindi, nettaṭṭaf les équipes ar deg akken, on a fait tout akken ad nerbeḥ. Iwɛer ṣaḥ azekka, iwɛer, mais quand même, JSK, c'est la JSK. Fehmeḍ acu ara k-d-iniɣ? On va jouer. On va jouer normalement, akken walaɣ nekkini, ur kcimeɣ ara mliḥ di technique, mais quand même, on va jouer les contre-attaques. Azekka, ilaq ad iɣleq llɛeb, parce que CRB ad d-alin. Donc, ur merkan ara, ad d-alin. Mi d-ulin akken i kra n texḍaḍ. Akken walaɣ nekkini, à peu près, ma yella d Ochi, akka yenna-d seg-inna, gma-tneɣ, ɣef la sécurité-nni, les panneaux-nni, ilaq ara ad ilin n wuzzal. Llan, il y a des matières-nni plastique dur-nni, neɣ lḥaǧa-nni, c'est des photos fell-aɣ, ad ilin les sponsors, ad ilin tout. Ilaq ad ilin d wuzzal. Mi yewwet deg-s ujwar, ilaq ad d-yuɣal ujwar-nni, yewwet dinna, qrib yeǧǧa aḍar-is dinna, tala tettwaliḍ la preuve. Lukan vraiment, vraiment, dɣa, ur nesɛi ara les joueurs nniḍen, anwa ara yelɛeb? D ṣṣeḥ. C'est une perte. Akka, de toute façon, c'est la JSK, aql-aɣ deg ubrid lɛali. Tanemmirt-ik. Nekkni, les supporters, ilaq ad nxif ɣer leɛqel, ilaq ad nruḥ s leɛqel. Voilà. Ciṭuḥ, ciṭuḥ. Ass-agi ciṭuḥ, azekka ciṭuḥ, azekka ciṭuḥ. Ad nelḥeq wanda akken nebɣa. Akken ɣer. Tanemmirt-ik a Saɛid. Ad neǧǧ wiyaḍ ad d-siwlen imahat. Aql-aɣ nebda l'émission avant l'heure. Wellah, a Dda Muḥend, ad k-d-iniɣ kan ṣṣeḥ. Nekkini, JSK, si 2005 ur kcimeɣ ara le stade. Ah oui, hein? Ça fait 14 ans, yeɛni. Voilà. Asmi nexṣer akked CSC 2-0, la mi-temps ffɣeɣ, xir ad ffɣeɣ wala d ayen qebreɣ. D ayen xir ad ffɣeɣ wala d kusi ara. Ah, bien sûr. Wallah ma. Oui, oui, oui. Mbeɛd mi yekfa lmatch, négalisé 2-2. Dɣa furgu, yuɣ lḥal mi d-ikkat zi JSK. Mais quand même, seg imir-nni, ma ncallah, ma nuɣal akka ar Buxalfa, on va faire. Voilà. Ça va être un bon endroit, absolument. Tanemmirt-ik. Ad yili la sécurité, ad yili yettɣama ɣef usemmiḍ, axaṭer kul yiwen d acu, yiwen d taɣect-is, kul yiwen d acu, amek lbiṭun, yekber cwiya quand même. Oui, oui. Eh ben, tanemmirt a Saɛid. Axi, hna Rebbi, ncallah, ulac akka, Rebbi d ccɣel-ik. Au plaisir. Ṣaḥa, merci. Aya, ɛla xir. Akkagi, ihi, Saɛid issawel-aɣ-id Ɛedni, netta yeqqar-iyi-d Ɛedni, yeqqar-d Ɛedni, nekk fehmeɣ quinzième. Nwiɣ Fransa. Surfet-iyi, je suis un peu dur d'oreille, ur selleɣ ara mliḥ. Imi ara kecmen akka plusieurs tebrid, je n'arrive pas à distinguer tiswiɛin. Sɛiɣ ṣṣut diɣen, le retour d'écoute akini. Donc, c'est ça mon problème. D'ailleurs, ad xedmeɣ wakini, bac akken ma yella yessawel-d wabɛaḍ tura nniḍen, ad as-sleɣ mliḥ, ad fehmeɣ mliḥ. Voilà, donc, akkagi, ma tebɣam ad d-nuɣal taswiɛt ɣef 9 n yiḍ, ad nesqerdcet, ad nehḍer kra tlufa, ayen yeɛnan toujours la JSK. Ad d-nawi ɣef lmatch-agi n CRB, amek i t-tettwalim, d acu i tettwalim temsalt-agi-nni n Buxalfa, l'arbitre récusé par la JSK, la JSK ur teqbil ara tuqem, ad yili d netta ara yilin l'arbitre principal. D acu i tettwalim la blessure-agi n Ucci, ad nehder fell-as. Ur ẓriɣ ara yella wi ɣ-d-issawalen, waqila d Ḥakim. Ḥakim, Ḥakim, d acu i yebɣa Ḥakim? Ḥakim, ad s-nini, nous sommes en direct. Siwel-d. Voilà. Bɣan ad d-isiwel, yezmer ad d-isiwel. Maɛlic, on prend les appels tura akkagi. Sya tameddit, sya 9 ad d-nuɣal, wid yebɣan ad d-siwlen diɣen ɣef 9, zemren ad d-siwlen. Donc, ad rnuɣ kan akka kra n ddqayeq, ad d-fkeɣ dagi d acu i d-nnan, il y a un forum yetteddun dagini d le direct akini. Tzemrem ad terzum diɣenni ɣer la chaîne Kabylie News Télévision neɣ le site toutizi.com, anda ad tafem akka diɣenni kra n les informations i d-nessemlili gar dinna. Voilà, normalement ad neḥbes kan dakini, ad tt-neḥbes kan dakini tedwilt akini. Ad nuɣal ɣef 9 n yiḍ, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad d-tekkim, ad nuɣal s kra isallen, umbeɛd ma yella wi d-issawlen ad t-id-nesɛeddi, ma ulac ad wen-nini bonne nuit, iḍ yelhan, tirga lɛali. Acu i d-yenna akka winna akini? Ah, ad ɣ-d-yawi Dda Ɛmer. Ma ur d-sawal ara s yihina, d Ḥakim, yiwen itabaɛen tadwilt akini, daki di temdint n Tizi Uzzu, yella yid-s Dda Ɛmer, yettiki-d akkagi, yettawi-d awal ɣef la JSK, ladɣa ɣef la JSK zik-nni amek i tella. Iḥekku-yaɣ-d tiqsiḍin n zik, amek i ttilint, amek netta iɛac taswiɛt-nni dakini, yella meẓẓi imir, voilà. Ḥakim, ur ttṛajiɣ ara aṭas. Ma tebɣiḍ ad tessiwleḍ, c'est le moment, ma ulac ad nɛeddi. Donc, nniɣ-awen Dda Ɛmer yettawi-yaɣ-id, iɛac daki temdint n Tizi Uzzu, yessen mliḥ ttarix, amezruy n la JSK, au niveau de l'environnement, mačči daxel n la JSK, l'environnement, amek i ttabaɛen ilemẓiyen daki Tizi Uzzu, amek i ttabaɛen tarbaɛt n ddabex uḍar n la JSK, amek i ttqeṣṣiren, i ttwalin le match, amek i keččmen ar le match, yeḥka-d même amek i keččem, yettefrudi, ikeččem ar le match, yettɛedday, yenna-yak nettɛedday-d lǧiha-nni, umkan-nni umi qqaren Croissant Rouge, yenna-yak nesɛedday-d anwa akken i d-issawalen. Azul, anwa wakini? Azul. Allô? Oui, ça va, ça va? Ça va, lḥemdullah, aniwa? Murad, Murad, Lamizan. Murad, xdem-aɣ-d l'appel vidéo bac ad k-id-nseddu. Oui, دقيقة kan a Dda Muḥ. Un instant, aya, vas-y. Voilà. Tettwaliḍ a Dda Muḥ? Voilà, un instant. Un instant, ad d-sali. Ça va, voilà, c'est mieux akkagi. Araj tura, araj tura, k-id-nesɛeddi, k-id-walin. Tekkseḍ, tekkseḍ. Ad tekkseḍ a Murad. A Murad, tekkseḍ l'appel vidéo-nni. Allô? Oui. Ad tekkseḍ l'appel vidéo-nni. Ah, ouais, non, mazal-itt. Non, non, mazal. Ah, xaṭi, nekkni ur d-yettbin ara. Si, voilà. Voilà, c'est mieux. Akkagi tura, c'est bon. Iwa akka. Akka, c'est bon, c'est bon. Voilà. Akkagi, ça va, labas a Dda Muḥ. Voilà. Akkagi, c'est bon. Amek, amek a Murad? Ansa d-tessawaleḍ a Murad? Labas cwiya. Ansa d-tessawaleḍ? Nniɣ-ak, Murad. Anda? Nexdem i Tlemsan. Tlemsan. Draɛ Lmizan, Draɛ Lmizan. Draɛ Lmizan. Xeddam di Tlemsan, tma aql-i Tlemsan, pour l'instant. Eh ben, lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ, ça va? Allah yesselmek. Labas, alḥemdulillah. Eh ben, alḥemdulillah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Le match uzekka contre CRB. Le match uzekka, ad iwɛer cwiya. Bien sûr, CRB déjà, ttayen, au fond, akken qqaren akken, ttayen tlata tineggura, tma le match ad iwɛer cwiya. Oui, oui. En plus, llan kan sin n ijwaren nekkini di la JSK ur ɛǧiben ara mliḥ, mliḥ. Am Ochi, am Fiston, ɛyan mliḥ. Sɛin ara akken qqaren akken. Surtout Ochi-nni yetqel mliḥ. Atan Ochi blessé, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ. Blessé grave. Akk yettlaɛab. Kan, akken qqaren akken Mellal, Ochi, Fiston, le moment ten-yeksisin. Ad d-awin ijwar dagi Lezzayer, lhan xir-nsen mliḥ. Wallah. Eh ben, nekk bɣiɣ ad d-xaḍeɣ, ma nekkini. Wallah, lhan, parce que Ochi acḥal tikkal, Ochi acḥal tikkal di les actions i ixeddem, des fois yettraṭa ballon bezzaf, en plus yetqel. Yetqel mliḥ. Oui, oui. Tura, lukan yella mieux joueur am Lɛiǧini, akk, hada, tura JSK tin le premier tura kan. Raṭa xir les buts i raṭa Ochi-agi. Am netta am Fiston. Oui. Inchallah, ki lmatch-agi n CRB, meqqar anda win les 3 points-agi-nneɣ. Oui. Parce que ttayen déjà classement, ttayen, truḥ fell-aneɣ, c'est 8 points, là, je suis avec, pour l'instant. C'est 9, 1, 8 points ziyada. Oui. Ala, lmatch-agi nerbeḥ. Eh ben, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. 1-0, inchallah. Ur ttbin ara mliḥ l'image. Merci, inchallah. Ur ttbin ara mliḥ l'image. Inchallah, merci a Dda Muḥ. Tanemmirt-ik. Merci. Merci. Bqa ɛla xir. Merci. Slama. Donc, akkagi, nesla-as-id, yessawel-aɣ-d, nek, chacun son point de vue ɣef l'équipe, ɛla kulli ḥal, kul yiwen, ḥaca lxir i nettmenni i la JSK, nettmenni-as, inchallah, ad tavansi daymen ar zdat. Voilà, ma d Ḥakim atan ur d-yessawel ara, ur nettraǧu ara éternellement. Ilaq ad neḥbes direct akini. Voilà, ad ssiwleɣ d nekkini. Atan yessawel. Allô? Allô? السلام عليكم. Ala, sslama a Ḥakim, amek i tettiliḍ, ça va? Ça va, alḥemdulillah, a Dda Muḥ. Alḥemdulillah. Xdem-aɣ-d l'appel vidéo. Amek? Ttɛeddi-aɣ-t-id en vidéo. En vidéo? Eh, bien sûr. Ah, d'accord, eh. Sɛeddi-t-id, aya, xdem-as-id vidéo. Ruḥ, eh. Aya, xdem-d l'appel vidéo. Ruḥ. Aya. Dqiqa kan a Dda Muḥ. Ah, d'accord, dqiqa kan, d'accord. Amkan. Ah, xdem-as-id amkan bien. Ad yeḥku. Aywa. Aywa. Mačči akka ya xir. Ha. Voilà. La, sslamek a Dda Ɛmer. La, sslamek a Dda Ɛmer. Amek i tettiliḍ? Allah yesselmek. A Dda Muḥ. Amek i tettiliḍ akk? Ça va, akk? Ça va. Ha? Sali, ali, ilaq ad tessaliḍ cwiya. Voilà, c'est bon. Akken ilaq, c'est bon, c'est bon. Qqim akkenni. C'est bon, aya, c'est bon akkenni, c'est bon akkenni. Amek i tettiliḍ akk, ça va? Wala, alḥemdulillah, akken ibɣa Rebbi. Fa, amek akk, yella kra i d-tawiḍ ass-akini ɣef la JSK, ayen yellan d aqdim d ujdid? Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Ay, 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 semḥet-iyi, ah. Semḥet-iyi. Ay, ay, ay. Ay, ay, ay. Surfet-iyi kan, il y a eu un problème. Il y a eu un problème. Nesɛa, j'ai eu un problème kan dakini. Ay surfem, a Ḥakim, ma tesleḍ-iyi-d, ay surfem, j'ai eu un problème. J'ai un problème, a Ḥakim. Uɣal-d akka ciṭuḥ. A Ḥakim, azul a Ḥakim. A Ḥakim, sɛiɣ, j'ai eu un problème kan d'énergie. Ad d-uɣaleḍ. Voilà. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Voilà, surfut-aɣ kan, yeḍra-d un petit problème. Un petit problème technique. Hakim, ma tesleḍ-iyi-d, j'ai eu un problème technique, yexsi-yi umikru-ina parce que ur xdimeɣ ara, ttuɣ ur branchiɣ ara, tfuk la batterie, yeḥbes. Ad k-in-ɛawdeɣ, dès que ad irelansi, ad k-in-ɛawdeɣ, ad d-yuɣal Dda Ɛmer, ad d-yawi awal, d acu yebɣa ad aɣ-t-id-yeḥku. Ṣebreɣ kan dqiqa, dqiqa, ça va pas prendre beaucoup de temps. D'ailleurs, ma tella mazal-it d akken l'appel. Voilà. Tura akken siwleɣ. Surfut-aɣ, c'est des problèmes techniques. Nessya ad ten-maîtriser. Voilà. Semḥeɣ kan, semḥeɣ a Dda Ɛmer. Ulac uɣilif a Dda Ɛmer. Semḥeɣ, dayen, texsi la batterie dihina. Donc il lâche le micro. Tura, qɛed ciṭuḥ iman-ik, ad yeddu bien. Voilà. Voilà. Akkagi, akkagi, ad d-teffɣeḍ bien, u ad aɣ-id-teḥkuḍ tiqdimin n JSK. Voilà. Ala, aql-aɣ dagi. Amek a Dda Ɛmer, d acu ara ɣ-id-teḥkuḍ ass-akini ɣef la JSK zik-nni? Zik-nni neɣ tura? Zik. Ḥku-d tura, ḥku-d zik. Bon. Lalmas ad t-yerḥem Rebbi. Ḥasan Lalmas ad t-yerḥem Rebbi. C'est un ancien joueur du CRB. Bien sûr. Nnan-ak laṣel-is Iɛeẓẓugen. Ha? Iɛeẓẓugen. Laṣel-is Iɛeẓẓugen. Voilà. Ha? Il est originaire d'Azazga. Ha? Tenniḍ-d Iɛeẓẓugen. Voilà. Icebbeḥ Rebbi Iɛeẓẓugen netta. Ruḥ kan, maɛlic. Am Xeddis, am Xeddis. Oui, oui. Xeddis-nni n Nnaḥ Lḥusaddi. Akka. Asmi ay yelɛeb lbalun, c'est le meilleur joueur du siècle, de 1900, wallah, armi d 2000. Oui. Il était meilleur joueur du siècle. Oui, oui. La JSK tella, c'est la meilleure équipe du siècle. Oui. Ḥasan Lalmas, nnan-d, c'est un meilleur joueur du siècle. Oui. La JSK tella du siècle. Oui, oui. Umbeɛd ma yelɛeb di Ukil Remḍan, netta, c'est un inspecteur de police di Lezzayer. Di lweqt-nni. Ma t-yergem yiwen, ad yettsuɣu, addiw, addiw hadak, addiw hadak, addiw hadak. Mi iḥemmel CRB, yekker-d di Lezzayer. Oui, oui. Iḥemmel CRB, oui. Absolument. Yekker-d di Lezzayer, am Ddeḥman Lḥaraci, am Ḥaǧ Mḥemmed Lɛelqa, am Ɛmer Zahi. C'est-à-dire, c'est une époque, c'est comme une bande. Voilà. Voilà. C'est une époque, représentant l'époque-nni, ttemlilen akkenni, myeḥmalen akk. Ṣaḥ, akka, akka. Voilà. Absolument. Voilà. Nniɣ-as, acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ? Nniɣ-as ma ad aɣ-d-tɛiwdeḍ tinna n Dali Racid. Nekk ḥemmleɣ Dali Racid, Dali Racid. Ttsellimeɣ fell-as. Ḥku-aɣ-d amek i d-yettruḥ, anda yettstasyuni, amek i yettruḥ, amek i yettɛassam akk. Tura ad k-d-iniɣ, bac ad teqqim di les archives, ha? Bien sûr, d lɛali. Tura tura keččini. Di la radio Tizi Uzzu telliḍ. Awa, xaṭi. Ṣaḥ, di berra. Ṛṛadyu-inu takini. Ṣaḥ, ṛṛadyu-inek. Voilà. Bon, teẓriḍ, Dali Racid, yesɛa une Fiat verte. Une Fiat tamecṭuḥt, yesqar, la Fiat lweqt-nni. Une petite Fiat. Ad tt-id-yawi, ad testasyuni gar Muḥ Crif Ḥennaci akked le bâtiment bleu. Oui. Ẓriɣ ad d-yaf le bâtiment bleu akked Muḥ Crif Ḥennaci. Axxam n Ḥennaci. Tenniḍ-t-id à peu près. C'est pas la peine. Axxam n Ḥennaci iqdimen. Ini-d kan akka, maɛlic, ssnen-ten wid ten-yessnen. Pas de problème. Ruḥ. Ẓriɣ amek. Rond-point-nni, la première, commissariat la première, rond-point ameqqran. La grande rue. Ukessar-nni, ya. Umbeɛd ad taliḍ cwiya à gauche. Oui, oui, absolument. Umbeɛd syin yettali ɣer lestad. Din yettgari, yettali ɣer lestad f uḍar. Din yettgari, yettali ɣer lestad. Oui. Akked netta, akked Racid Baris, ad t-idker Rebbi s lxir, ma yemmut ad t-yerḥem Rebbi. Ad t-yecfu Rebbi, ncallah. Ma yemmut, ma yemmut, ur ẓriɣ ara. Xaṭi, xaṭi, mazal, ncallah. Ma yedder, ad s-yecfu Rebbi leɛmer-is. Ad iṭwel Rebbi leɛmer-is. Iwweḍ leɛfu Rebbi ɛenna. La, la, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, ur ẓriɣ ara, Racid Baris. Non, ncallah ad iṭwel Rebbi leɛmer-is. Qqaren. Ya. Ɛelliǧ da Baris, Racid Baris yeqqar ɛelliǧ da Baris, bac ad markiɣ. Ɛelliǧ-id, ɛelliǧ-id i s-yeqqar. Ɛelli. Ǧawin-it-id, ha? Eh, wallah. Wallah, ǧawin-it-id. Eh ben, voilà. Après, ttsuɣu, Racid Dali, d ameqyas n Leqbayel, Sidi Balwa, Ḥmud Asafendaya, Racid Dali, d ameqyas n Leqbayel. Voilà, tura, là. Voilà. Oui, oui. Eh ben oui. Umbeɛd, ad nuɣal ar match n fiḥel. Ruḥ, ini-d. Ad nruḥ ar match n CRB, neɣ amek, neɣ? Lmatch n CRB, d acu tettwaliḍ deg-s? Neɣ Lmuludya. Non, lmatch n CRB, d acu tettwaliḍ deg-s? Lmatch n CRB, tura arrac-agi-nneɣ. Ma llan am nekni. Ilaq ad rebḥen. Oui. Vaincre ou mourir. Oui. Ad trebḥeḍ neɣ temmuteḍ. D ṣṣeḥ. U yerna, CRB-agi, d nitni i ɣ-iqqaren 3 snin, 4 snin, 5 snin ar deffir, lɛam lǧay mɛa Bufarik. Oui. Ma kna nettili ukessar toujours. Ṣafi, ilaq ad nلعب akked Bufarik. Bufarik zad ad nلعب. Oui, oui. Tura, ma llan d izmawen, n Ǧerǧer. Ha? Oui, oui. Ad rebḥen. Ma acu ad d-iniɣ, ma ur zmiren ara, la ilaha illa Muḥemmed Rasulullah. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad fken lagul-nsen, umbeɛd ma xesren, nefreḥ. Voilà. Ma d lmatch, ṣafi Allah. D awal lɛali, d awal lɛali, d ṛṛay-ik, ulac fell-as. C'est sans méchanceté, akken qqaren s tṛumit. Sans méchanceté. Voilà. Sans méchanceté, xaṭi. C'est-à-dire, nniɣ-d nekkini, awal, leɛqel-iw i d-fkiɣ. Ur zmireɣ ara xedmeɣ akka. Oui, oui. Ma d lmatch, ṣafi Allah. D awal lɛali. Alors, l'USMA d'Alger, qqaren-as l'Union Squelette Mozabite d'Alger. Union Squelette Mozabite d'Alger. Amek i qqaren nekkni, ɛiwed-it-id? JSK. Nekkni qqaren-aneɣ Joli Sac de Kermous, JSK. Ma d CRB-agi qqaren-as Cochon Rouge de Belcourt. Lmuludya. Lmuludya. Marché Kawkawet d'Alger. MCA. Voilà, marché Kawkawet d'Alger. MCA, voilà. Marché neɣ marchand? Marché, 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 marché Kawkawet d'Alger. D'Alger. Voilà. Eh ben, voilà. Ewa, d lɛali, ça. Uɣaleḍ ara s nniḍen. L'USMA. Union Squelette Mozabite d'Alger. Les squelettes, hein? Eh. Eh ben, oui. Ya. Umbeɛd nekkni qqaren-aneɣ Joli Sac de Kermous. Joli Sac de Kermous, JSK, ouais. Voilà. Nerwa kermus nekkni. Kermus, c'est-à-dire joli sac de kermous, c'est-à-dire un petit coffret de kermous acki-t. Ouais, ouais, ouais. Joli. Ça veut, ah. Oui, absolument. D'accord. Ah ben, tanemmirt-ik. Ah, mazal ad d-nuɣal. Waḥed lehna. Qqim-d wayeḍ. Tanemmirt-ik, merci beaucoup a Dda Ɛmer mi d-tekkiḍ yid-neɣ. Ar tikkelt nniḍen, ncallah. Voilà. Dda Ɛmer, d akken di la nouvelle ville n temdint n Tizi Uzzu. I ɣ-d-ismektan kra n tlufa n zik n JSK. Voilà. Ḥasan Mass, d win ad t-ikonfirmi-aɣ-d kan, dihin walaɣ un message n Naṣer, yenna-k Ḥasan Lalmas, Yenna-d Uẓeffun, Uẓeffun, bon, nekkini wala ma ssneɣ mliḥ l'histoire, ḥemmleɣ Lalmas, cfiɣ-as-id akkenni, cfiɣ le premier match i walaɣ i télévision nekkini, nwala-t noir et blanc, teẓriḍ, xeddmen-as i lqahwa, annat, akka plastique vert bac ad d-ibin zeɛma couleur. Cfiɣ le premier match, ḥeqq Rebbi, arma ass-akini, walaɣ-t i lǧemɛa n Ssariǧ, meẓẓiyeɣ imir, meẓẓiyeɣ imir, walaɣ Lalmas yettawi abalun akkenni, d aferḍas akkenni, yelɛeb, cfiɣ le premier walaɣ d lmatch n CRB, ẓriɣ anta d wi telɛeb, cfiɣ kan Lalmas, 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 voilà, bon, yewweḍ leɛfu Rebbi, ad t-yerḥem Rebbi. Voilà, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, c'est un grand joueur, Lalmas. Qlilit, yeɛni, les grands joueurs am netta, voilà, ad t-yerḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Ihi, nenwa ad nexdem kan akka srid pour annoncer d acu ara nehder tameddit. Attan tewweḍ 6, ilaq ad neḥbes le direct akini, malheureusement, bac ad nuɣal ɣef 9, ad nruḥ ad nreyyeḥ ciṭuḥ, ad d-nheggi akk d acu ara d-nini ɣef 9, ad nuɣal ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, ad d-nawi, ad d-nɛiwed d acu i t-id-nawwi, u diɣenni, ma ad d-ɣlin kra isallen nniḍen ɣef la JSK, d waddal en général, ad nwali la ligue, d acu yellan d ajdid, d acu yellan d amaynut i uzekka. Tanemmirt-nwen, ar tufat.